Nyob zoo, nyob zoo cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv. Hnub no ces paj noj qau thiab paj huab, mob mob paj huab ob sab kav ceg no ces kuv los, ob sab ib sab, ib sab los ces kuv yuav los zuaj nws sab ceg no na. Tsis tau paub zuaj thiab tiam sis lam zuaj li qhov yus zuaj. Yog leej twg paub tshuaj los yog paub cas yom, koj mob cas na? No no mob xwb los? Ho yog leej twg paub zuaj no ces ho qhia na. Tsis tau paub zuaj li. Zuaj zuaj, zuaj no, zuaj no. Tham lus tsis, tsis yog mob rau yav pem no, mob rau yav kav ceg, kav ceg no, mob yav hauv. Koj mob pob hom me los pob? Koj ua phiv pob? Koj noj dab tsi phiv thaum me koj ua dab tsi phiv os? Ua mas. Zuaj no los? Zuaj no tsis zoo zog pob? Koj mus qab qhov kua ntsev los, ua qhov kua ntsev los zuaj haj li pob? Zuaj qhov kua ntsev los thiaj li zoo mos. Kua ntsev zuaj no. Mob puag thaum me me los tsis paub xyov mob tsi. Los qaws ris, no mas muab ntses mas qaws ris. Ua cas? Noj tiag. Tsis paub cas. Tsis paub cas. Tsis paub mob ceg, muab ntses ua. Muab ntses zaws mas. Tsis paub los? Muab qhov twg? Muab ntses zaws no mas, ntses zaws zoo mas, kuv paub mas. Siv zoo thiaj zoo mos. Ntses lub lub. Lub mas, ntses ces ib lub mas. Muab mob ceg zaum noj qaub thiab. Noj qaub mas, muab mob ceg zaum noj qaub thiab, noj qaub ntxiv thiab ces haj yam. Mob ceg noj tsis laib qaub li hos. Kuv tsis paub tiam sis ib yam peb cov lawv mas lawv yuav muab mob ceg thiab no ces lawv tsis pub noj thiab ib qho yus xav tias tej zaum noj tsis laib thiab. Twb luaj, twb zuaj qhov no ne. Mob ces muab qub zaub qub mov ua. Muab qub zaub qub mov coj so, ces mam li zuaj. Tsis zuaj. Muab ntses zuaj, muab ntses zaws no zoo mas. Xyaum ne, kuv qhia muab ntses zuaj no ob hnub xyaum. Lawv tias zuaj mas rub no los rau nram no, nqes rau nram no mas thiaj li no, txhob twb nce mus pem no. Koj yuav cov kua tawm tag. Kua dab tsi? Kua, nej thaij nram no. Kua dab tsi? Cov kua kauv pem tas. Kua kauv. Nws tsis pom kua kauv pum no. Kua kauv. Tshuaj tsi? Cov kua cov no muaj, muaj tiag tiag. Kuv cov txawv, kuv cov txawv. Kuv cov nqaij muaj tiag tiag. Qhov nqaij. Koj me cov muaj tshaj cov no thiab. Cov muaj muaj na, nws ua tsis tshua tau hauj lwm hnyav na. Ob hnub no wb tsis tau los them ua ke li yam. Koj muaj sij hawm pw dhau, koj pw dhau. Yus na, nkig yoov pem, tuaj pem na, pem pem. Koj twb tsis taij li, kuv nkig pem yus kuj lam thaij yus mos kuj tias thaij pem lam no ces kuv nyob mos, yus nkig yoov, nkauj lub le lub le, koj si paub. Ib yam koj sib nkees nkees ces kuv thiaj tsis hais, koj sib, koj saib ces koj sib nkees nkees koj los yog saib koj pw ces koj sab sab. Tau ntag. Tau ces ua tsaug na. Ua tsaug kuv tseem zuaj koj sab ceg na. Ua tsaug koj tswv. Ua tsaug rau Yeej Tsim na. Koj ua koj tau los ntsev tag li na. Los mas los ntsev thiaj li no cia. Es ua no tas es yus zaws ob zaug peb zaug tej ntawd mas thiaj pom qhuas no. Ob zaug peb zaug thiaj pom qhuas na. Ho yog zaws ib zaug ces ib zaug ces tej zaum mas yog tus zoo mas zoo na, tsis zoo ces tsis zoo. Ua tsi ne, koj muab ua tsi ne, muab cov koob nyiaj es tshau na. Koob nyiaj, koob nyiaj, cov koob ntev ntev, cov koob yav me me tshau mus rau hauv cov nqaij ces ntev no ho tseem ua ib yam yuav tuav no, maj mam maj mam, maj mam maj mam ib yam no, maj mam maj mam no, maj mam maj mam maj mam no li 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 no mus kom tag nrho yav koob yam ntev no. Yam yog yus mus ntog tsoo tej los yog cas tej ces yus muab ua ib yam li ntawd ces haib heev. Tiam sis lawv cov ntawd, me ntxhais lawv cov no lawv tsis paub. Kuv thaum ub kuv kuj mob mob ceg, thaum ub yog cas kuv nyob tej xyoo ces nyob nyob peb plaub xyoo tej ces mob ib zaug ceg, peb plaub xyoo ces mob ib zaug ceg na. Thaum yog cas. Thaum ua hluas nkauj koj tsis ua hais. Nyob mas. Tsam mus yuav txiv ces ua tsis laib. Yuav txiv ces ua tsis laib tiag. Ib hnub no tuaj ib xes xwb. Tuaj ib xes. Ib xes xwb. Ib xes. Tam sim no mas li ob. Ob tej. Qhov no tsis muaj neeg saib nam li tuaj ib xes no xwb yuav cas lawm ntshe ntev heev li nto 100. Kuv txog tes tsis tau ntawm tas. Hauv koj tsis muaj npev xeem li ho. Hauv koj tsis muaj npev xeem los. Koj twg piv? Thaum xov tooj ib hnub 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 ces tsis piv mas. Hnub no, tham ib hnub ne. Twb tuaj ntev ntev pes ntshe tawm. Kuv los txog, tsis hais, xav hais, hais ib pliag koj. Seb yus hais rov qab chim yus xwb, yog hais kuv chim. Koj saib nam ib hnub hawm tsis tham xov tooj, tas yog tas su no, tsis tau tham xov tooj xwb. Dag dag. Tag tag ho, kuv lab rau tham. Tsis nws tus kwv yuav pais tsev os, thiaj xav kuv saib kuv tau los mus no. Kuv tsis mus, kuv yuav nrog koj noj peb caug. Dag xwb, dag mas dag liag, tseem yuav nyob ntev, tseem nrog koj nyob noj peb caug. Peb caug tag mam mus. Peb caug tag mam mus li. Paub yog kuv muaj chaw nyob ntshe kuv nyob qhov twg. Koj nyob qhov twg yog kuv nyob kiag qhov ntawd xwb mas. Tsis muaj chaw nyob ces tuaj nyob pem teb no. Nyob pem teb no, phob nkawd los, tej zaum noj peb caug no tej zaum phob nkawd pais saib niam tais lawv thiab no ces tej zaum ntshe peb tsis muaj chaw nyob thiab no na. Ces tseem tab tom nrhiav chaw nyob. Tsis muaj tsheb mus tom Xa Vam ces deb deb na. Noj peb caug tod xwb. Nyob ces thiaj xav tias muaj chaw nyob tod ces pais nyob tod. Tseem tsam ces tsis muaj chaw nyob thiab hoob no xyov puas muaj cov hoob vaj peb nyob thiab. No ces nws nyuab nyuab. Ces kuv thiaj xav tias tsis muaj chaw nyob tej zaum kuv pem tsev. Koj pem tsev ntag. Tsis muaj chaw nyob. Koj tsis nrog kuv nyob los? Kuv tsis muaj chaw nyob nrog koj nyob yom. Kuv nyob qhov twg ces koj kuj nyob qhov ntawd mas. Koj nyob no xwb. Nyob no, kuv xav nyob no, koj tsis muaj tsheb pem tod no, nyob na. Ces kuv nyob qhov twg ces kuj nyob qhov ntawd, kuv nyob tom xaum tom lawm. Koj muaj choj no nyob? Koj nrog choj nyob? Nrog lawv nyob los tau, ho yog tsis nrog lawv nyob ces tiam sis lawv nrog lawv cov sponsor nyob xwb, yam peb nyob tuaj nyob no xwb. Tsis, choj nkawd nyob hoob. Choj twg twg? Choj thiab Paj Zoo nkawd. Nkawd nyob hoob es yuav zoo nrog nkawd nyob. Ua nyob nyias hoob lauj. Paj Zoo tsis yog Paj Zoo hoob mas. Yog. Choj thiaj hais tias koj nrog choj, peb nrog choj nyob ne. Choj twb tsis hais kuv. Peb sau ntawv tias mas yuj nab qhuaib na. Yog, choj tias puas tau mus tsev. Choj tias choj tias xyoo no kuv puas mus tsev, kuv tias tej zaum mus kawg no sub na. Choj sau ntau ntev ntev los kuv tsis qab teb choj li. Kuv tsis qab li. Yam tom tiv tom hawm, tiv tom ces kuv tsis qab kuv tam tso tso ces paub kawg mas. Tiam sis Seej yog tias Seej txhob mus tsev mas kuv nrog Seej nyob tid ces Seej tseem mus tsev li ib ob hnub Seej mam tuaj thiab na. Tim Nkauj Seej tias tom me lauj lawm. Tom Nkauj Seej tus niam tij los tus niam ntxawm ne. Nkauj Seej nyob tid tsis tias sav pob tid. Nkauj Seej nyob tid, mus nrog Nkauj Seej nyob noj peb caug hnub tid seb yog tias muaj hauv kev tawm yus mam mus. Tso tso dag nej xwb os. Kuv ces tej zaum li cas los tej zaum yuav tau mus tsev. Tso dag me ntxhais xwb. Me ntxhais kuv yuav nyob no me ntxhais cia li yuav mus tsev no. Cas mus, txawm nej nyob thiab tsis nyob, nej yuav mus nej nyob los kuv yeej hais ib yam, kuv yeej hais tias yog muaj chaw nyob ces kuv nyob, yog tsis muaj chaw nyob ces tau kuv mus no ne. Yog tias koj nyob kuv mus tsev cas. Koj twb yuav mus tsev ne. Kuv dag koj ntag, koj twb yuav, kuv yuav mus tsev no tias yog muaj chaw nyob ces kuv mam li nyob, tsis muaj chaw nyob ces tau kuv mus tsev no xwb ne. Twb yog tso dag koj xwb mas txhob chim mas. Tsis, koj twb chim xwb. Kuv cas chim. Xyoo no mus tsev mus nyob ob peb hlis mam li tuaj. Txawm muab hlua khi, muab hlua khi nej cia nej yuav mus li. Koj khi kiag kuv, kuv nyob tiag. Tsis nqa, kuv cov rau tes dub dub kuv twb tsis tau dim. Kuj tseg kuv mas, koj saib kuv cov kuv twb tseg tau ntev ntev no, seb twb ntev mus no. Dub nciab, thaum ntawd kuv tau dub nciab. Kuv cov dub dub tsis haib. Yuav nuj tees no thaum wb tias wb yuav tes khw poj dab, tes nyaj dab pab pawg na, es cov nyiaj dub dub na. Xis ntuj. Xyov yuav txog hluas dai tus tooj yau ntuj. Ua poob tiag tiag koj. Qhov no no kiag. Kuv lub twb ua kiag. Yuav mus tsev lawm, xam moo, tau sib ncaim lawm tiag tiag. Ib ob hnub no ces mus tsev. Tej zaum ib tsam tej los yog tag kis tej kuv npaj kuv cov khoom, tu kuv cov khoom ua ntej cia. Twb tseem tshuav li kaum tawm hnub tsis muaj khoom ua ntej cia mas twb qhab. Npaj tu khoom ua ntej cia, tsam ib pliag khoom ntau ntau ne, lam hais xwb twb tsis muaj khoom ntau li. Tso kiag ob ce khaub ncaws rau nab. Yog rov qab tuaj ces txhob nqa ntau mov mas nqa ces mov mas yog tias rov qab tuaj. Ho yog tias khaub ncaws ho ntau dhau ces nqa coj mus coj pem tsev mas qab. Khaub ncaws yeej muaj khaub ncaws tiam sis khaub ncaws ces yus txog twg ces nqa txog ntawd li mas yam khaub ncaws tsawg tsawg na. Yog khaub ncaws ntau ntau no mas yus kuj cev txog ib co. Txawm tias ob hnub yus tsis nyob qhov no los yus muab cia no ces ob hnub yus tuaj ces mam tuaj nqa tom no. Tiam sis twb tsis muaj khaub ncaws ne, yus txog twg ces yus khaub ncaws ces tsis txog ntawd. Muaj khaub ncaws ntau ntau yam lawv cov phav ej uas yam Lauj Thoj lawv cov phav ej na ej tod yog lawv cov tom ces ob peb hnab txaij ces thiaj li xoom qho nqa mus tsev os. Thiab cia thiab ho yus ces thiaj xoom qho cia os yom. Yus mas khaub ncaws tsawg tsawg ces txog twg ces khaub ncaws txog ntawd. Yus tsis nqa ces yuav tau yuav tshiab tsis muaj nyiaj thiab. Thiab yus tsis nqa ces yus tsis muaj nyiaj ces tsis tau khaub ncaws hnav na. Pais thiab na kawg tiam sis twb tsis tau muab tsham. Thaum uas hluas nkauj kab tsis ua hais, muaj dab tsi na? Tsis mus yuav txiv ces ua tsis laib. Yog mas, koj tsis ua hluas kom txaus, tsam ib pliag ces koj los yuav kiag kuv ces tsis pub ua hluas li tiag. Tsis pub. Ua mas. Tos kom lawv xa kuv txoj nkauj no tuaj peb mam mus hu na. Tsis paub li, twb xa tau na. Kuv xav mus hu tsuag tsuag tab sis nyob kuv siab, lub sij hawm los ho yuav phav los, los yuav xav nam ces nyob nyob kuv siab na. Lawv twb xa nyiaj los, no tsis laib los mam ua tom qab los laib, ua rau yus ne, ua rau yus tus ne. Kuj yog thiab mas. Ces lawv twb xa los ua ces kav tsij ua. Tiam sis kuv yog txoj no na, kuv ua ces tej zaum muab hu kom tau tag ces tej zaum yog tsis tau tso los mam li mus pem zos tej los yog li cas ces mam thaij tej ces nyom tag kis koj mus nrog lawv mus. Kuv tsis mus tag kis. Twb yog cov mus ua ntej ntawd, cov tsis mus yog pem. Yog, tsis pais na. Thiaj tias mus thaij nkauj no, es nab mus thiab. Nej, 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 nej. Tsis. Kuv pais los rau qhov nej tsis mus suab neeg nrog nkawd thiab. Ib qho los kuv xav mus thaij npawb lam na. Yus nyob tom tsev no ces thab tau npawb lam li, thab tau nam tso li. Tag kis yog lawv mus kuj xav nyob thaij nkauj thiab, yog kuv kuj xav mus thiab ne yom. Kuv nyob thaij kuv txoj nkauj. Tau kuv yuav thaij rau lawv na, yog yus ua rau yus mas. Yam tag kis mas yuav tus ua ntej na. Tij laug neb txoj nkauj ces neb txoj nkauj ces kuv, hnub ib kuv hais tias kom neb xa nyiaj los mam mus ua no tiam sis neb tsis, yog neb twb xa tsis tau, yog kuv twb xa tuaj rau neb tiam sis xyov neb puas tau xa los kuv maj maj tsam ib pliag kuv ho mus tsev thiab ces ho tsis tau ua rau neb thiab no ces kuv twb mus muab kaw tau tej tag tshuav qhov mus thaij tej ntawd xwb yog ces tsev li cas kuv thaij tsuag tsuag ces kuv yuav muab xa rau neb ces tej zaum tsam kuv ho mus tsev. No koj ntsia kuv raug los kuv yuag los? Zoo qub. Qub ntag. Nyob txwm tej thaum kuv ntsia kuv ntsej muag pub puv na. Zoo qub. Kuv mas kuv thiaj raug. Ho twg yog kuv muab 48, 49 lus ces kuv mam hais tias kuv raug no. Kuv mas kuv thiaj raug. Kuv yuag yuag. Kuv twb xav tias koj tab tom mas raug tsis mus nrog thiab tab tom. Kuv twb xav tias kuv twb tsis muaj nyiaj tos no tiam sis tsam tos tos los pliag tsam kuv mus tsev ces ua tsis tau neb txoj nkauj rau neb thiab no ces kuv thiaj muab ua lawm ces cia seb puas muaj sij hawm mus thaij. Au nyob kawg. Yog tias muaj sij hawm mus thaij no ces tej zaum thaij nyaj ib hnub tej ntawd ces tiav ces tej zaum li ib ob hnub ces tej zaum tiav ces muab xa rau tij thiab tij laug neb os. Tiam sis kuv thiaj hais kiag tias kuv lub suab tsis zoo thiab tsis tau ok kiag li tiam sis neb lam. Zoo kawg mas. Tsis tau zoo. Zoo kawg. Ib yam kuv hais os, yog koj xav muab qhov seev ntawd ces qhav mas. Tab sis hais npaum cas los koj tsis tau ne. Twb yeej ntxuaj av ces yeej rov qab yog qub no. Tsis hwm yam koj tsis xyaum xab tais li ntawd, koj nyuam xyaum xab tais qub ces tsawg zaus los koj yeej xyaum ntawd. Koj pom kuv txawj wb mus kawg no twb hais koj, koj twb thaum kuv xyaum no koj twb ua lawm cas tau tom qab rov qab li qub no. Yog mas. Xyaum twb mus tsev kuv npaj mus kaw txoj. Ntawm no, txoj no. Zoo siab koj yog kuv phooj ywg zoo. Txoj no na, txoj no ces yog Koob Tsheej muab rau kuv hu. Tiam sis cia kuv twb kom lawv ntaus rau nti thiab yog, saib lawv ntaus sai los tsis sai no, yog lawv ntaus sai ces kuv mam li mus ua, yog lawv ntaus qeeb ces ntshe xyov puas tau laib thiab lauj. Twb yog hais tias kaj ntug nag kis tej ces twb yog lawv xa tuaj ntag. Ces tej zaum xyaum kiag li ob hnub peb hnub tej ces mus kawg. Ib yam kuv txoj, ib tij laug nkawd txoj ntawd, lawv xa kiag tuaj kuv cia li, kuv twb tsis ntseeg tias kuv yuav pais hu, kuv txoj tod, kuv cia tias hu no ces cia hu. Lub sij hawm tsawg tsawg ces ua dab tsi los zoo nkaus li ua tsis tsheej, ua qhov los zoo nkaus tshuav qhov, ua qhov los zoo nkaus tshuav qhov. Wb txoj kev phooj ywg nws puas yuav kaj ntej, tsis tau ntej no ib leeg mus ib qho, tsis tau ntej no. Ua yuav hu cas li lub, neb txoj nkauj khub puas yog? Tsam tau ntej no. Mus ntsia kiag ntawd xwb mas. Ntsia ntawd laib mas tsis tau laib suab zoo li. Kuv tsis tas laib suab zoo li, kuv ces lub suab zoo cas yog ntawd. Nej cov suab zoo mas kuv xav mas ntsia kiag ntawd mus hu kiag xwb. Peb suab zoo na. Ua tsaug koj qhov. Cov suab tsis zoo peb mas thiaj yuav tau xyaum tiam sis kuv, kuv thab xyaum li kuv. Suab zoo yam nkaus xwb os, yus ces yog mws maij ces yus yeej suab tsis zoo thiab, yus lub suab yeej tsis zoo ces li cas los yeej tsis zoo. Nej mws maij peb mws kauj lawm, peb ua tau ob txoj nkauj los ces mws kauj lawm. Peb mej mws maij xwb, peb mas mej mws kauj. Ua tawm ob txoj nkauj ces mws kauj lawm. Yog tias yus hu nkauj li ib xyoos ob xyoos mas kuj mws kauj, tab sis yus nyuam qhuav pib ces tsis mws maij xwb mos. Kuv twb hu tau ib txoj ntshe tau plaub tsib hlis no ces ob txoj ces tau ob, zoo nkaus li ib hlis no ces mws kauj ntag. Mws kauj ces tom ntej no ces yog hu laib nkauj zoo lawm. Kuv hu laib nkauj zoo tiag tiag. Yog tau ua ib tug das las no, das las los tau, phab ej los tau, ua dab tsi los tau tag li yus thiaj li tseem yog ib tug neeg muaj peev xwm tiag lauj. Tso dag nej xwb os. Hais qhov me me. Tias mas, thaij tias los. Tso dag nej xwb os, txhob xav li cas na, yog tsis muaj lus tham ces thiaj li tham lus ua si. Tsis xav hais li os. Koj kuj lam hais mog. Yog tias kuv ntsej muag pab tau zoo ntawd mas. Yog tias pom tus ci ces yus yeej mos liab tshaj lawm. Yuav cas? Yuav cas ne, yus thiaj li muaj nyiaj ne? Yuav yam twg thiaj muaj nyiaj ne? Yog kuv khwv dab tsi li? Ntxhais, kuv cov duab koj pawv tas, mus qhov twg tas li. Tsis paub, kuv twb tsis paub kuv tus kheej, cas paub koj. Tua. Niam txawm tiag tiag, niam pub nram no. Niam yam qhov no, kuv qhia koj, kuv qhia koj, kuv qhia koj. Yam kuv qhia, yam kuv qhia, ib yam li lawv tsis tau txawj es kuv qhia. Es kuv qhia kom ob hnub nkag txawj. Kuv lam no kuv yuav kam kam hnia koj. Koj muab nyiaj ntiav kuv tsis hnia. Tsis hnia, hnia tes no ntag. Kuv tau hnia. Koj twb hnia kuv tes. Kuv tau hnia, koj kuv no. Cov no cov hnia tas tsis lees, ua tas tsis yuav. Lam dag. Xav li cas no lawv qhov phaiv thiab. Twb yog ib tsis muaj lus tham na.